الدرس 18، 18-й урок. 100-я страница. كم أخا لك يا محمد؟ Сколько у тебя братьев, о Мухаммад? كم, сколько бохург ду. كم тӀехьа догӀуш долу дош именно и гой шуна, أخا, фатхьа долуш хила дезаш ду шуна. كم كتابا, сколько книг хуьлу. كم دفترا, сколько тетрадей хуьлу. كم أخا аьлча, сколько братьев бохург ду шуна. كم أخا, أخ брат вара-кх вай. كم أخا لك يا محمد؟ لي أخ واحد, у меня один брат, واحد, цхьаъ бохург ду. لي أخ واحد. وكم أختا لك, а сколько у тебя сестёр? أختا. كم عجلة للدراجة يا حامد؟ لي. Так, да, да. لي أختان. كم أختا لك? А сколько у тебя сестёр? لي أختان. У меня две сестры. أختان, две сестры. Двойственное ю вайн Ӏамош. أخت одна сестра, أختان две сестры. آن тӀехьа тухий, шиъ бохург ду шуна. كتاب книга, كتابان две книги бохург ду. أخت сестра, أختان две сестры. لي أختان, у меня две сестры. كم عجلة للدراجة يا حامد؟ Сколько колёс у велосипеда, о Хьамид? يا حامد. عجلة колесо ду, чӀог ю. لها عجلتان. То есть у него, у велосипеда два колеса, عجلتان, ши колесо ду. لها, то есть у велосипеда бохург ду. Цуьнан, у него. У неё ду и لها, но велосипед гӀулчунах, гӀазкхийн маттахь мужской род ду. كم عيدا في السنة يا زكريا؟ Мурат, хӀун деш? Сколько праздников в году, о Закария? كم عيدا في السنة يا زكريا؟ عيد праздник ду. في السنة, السنة год бохург ду, سنة год ду. في السنة عيدان, в году два праздника. في السنة عيدان. هما, они, هما и шиъ бохург ду. هما и шиъ бохург ду. Они عيد الفطر وعيد الأضحى. ХӀара ши праздник ду. То есть день разговения и день жертвоприношения. Праздник разговения и праздник жертвоприношения ду-кх вай. Марха досту де, гӀурбан де. عيد الفطر марха досту де ду, عيد الأضحى гӀурбан де ду. يا إبراهيم, о ИбрахӀим, أبوك تاجر كبير, твой отец большой торговец. كم متجرا عنده, сколько магазинов у него? متجر магазин ю. عنده у него. عنده متجران كبيران, у него два больших магазина. متجران два, كبيران тоже два больших. Кхетий? كم نافذة في غرفتك يا إسماعيل؟ Сколько окон в твоей комнате, о Исмаил? فيها نافذتان, в ней два окна. نافذتان. لمن هذان الدفتران؟ Чьи эти две тетради? هذا это дара, هذان хӀара шиъ, эти две бохург ду. هما لي, они мои, هما и шиъ. لمن هاتان المسطرتان؟ Чьи эти две линейки? مسطرة линейка, مسطرتان две линейки. هاتان женский род уже, هاتان. هما لي, они мои. Они мои, то есть и ши линейка са ю.